Salut à toi et bienvenue sur la chaîne Version de roue. Alors aujourd'hui je t'amène pour notre dernière sortie moto-trail de l'année 2025, en groupe du moins, aux couleurs de l'automne. 6 copains, 6 motos, de la joie bien entendu et une pointe de nostalgie puisque la saison se termine. Avant Rocamadour, nous avons fait une petite pause casse-croûte, puis ensuite nous avons pris la décision de passer aux choses sérieuses, c'est-à-dire restaurant, pour reprendre des forces avant d'attaquer les pistes. Et quelle piste, crois-moi. On est même tombé sur une grimpette style patinoire, je dirais. Pascal et Alex l'ont passé sans poser le pied à terre, bravo les gars. Le reste du groupe a improvisé un balai d'entraide. Alors ça a été poussé, encouragé et bien entendu rigolé. Alors installe-toi, profite de l'automne, de nos rires et viens partager cette dernière virée moto-trail de l'année 2025, pleine de joie et d'entraide. Bon visionnage à toi. T'es content là? Je suis content. Ah, là. Je vais, tu vois là. Pas dans la merde là. J'ai le cadre qui a tapé carrément. Ah, qu'on l'a pour redémarrer, bon appétit. Tu la tiens là? Attends, bouge pas. Ah, stop. C'est bon, t'inquiète pas, hein. Je te la tiens. Ça va aller. On va appuyer sur ton côté droit. Attends, reviens dans la Attends. Faut que tu reviennes dans l'ornière.